Amen. Hallelujah. Oh, amen. Mi ɖe kuku mía dada nu ke Yesu wɔ na wò. Yesu wɔ nu gã aɖe nam le to ya dzi. Edzi le dzɔm ale gbegbe. Mva be mayi funu ɖa mava yi ŋlɔ ŋkɔ vɔa. Awo la. Wova fi. Nu ke Yesu wɔ na wò. Yesu nam venavi le to ya dzi. Be Ƒo asikpe na Yesu Kristo. Alors acclame Jésus-Christ. Yesu na wò nu ke ma. Venavi la. Venavi. Ke nye nususui kpɔ. Hallelujah. Amen. Ŋutsuvi ɖeka alo nyɔnuvi ɖeka, Ŋutsu ŋutsuvi ɖeka, ɖeka. nyɔnu ɖeka. O ƒo asikpe na Yesu Kristo. Hallelujah. Amen. Mama, ŋɖe kuku eyi ɖe ɖe srɔ̃ ɖe edzi vi kpɔ alo eya ye nye vi gbãtɔ. Ŋdivi ame ene, nyɔnuvi ame eve, ŋutsuvi ame eve ye nye ŋutɔ ŋgblɔ be nye magba dzi vi ko ne mva toa dzi ye wole gblɔ bena amewo ne xɔ abe via ŋɖe ku nye ŋute kɔkɔ na asi yi dzi be maxɔ vi nyo. Va Mawu nya be ewɔ programme be dza sɔ venavi na togbɔ be alɔ nye bɔbɔ na kakea esɔe nam janvier me ke mi va fia. Février me kpoa ye efu dze asi nye, efu hã dze asi nye, avi, ŋfana avi be ŋbe ŋdzi via me ne nye magba dzi ko Mawu gba sɔ na ŋke ma. Ezã ɖe me kpo ŋmlɔ anyi kpoa, ŋkpɔ papa kudo ame ɖe, amea do awu he ye wole, papa le do gbe ɖa ɖe tanye bena, ŋxɔ nyɔnu ya le ku ƒe asi me. Nyɔnu ya mu ɖu eku ƒe nu ba ku ku ƒe nu o. Ye ŋfɔ, ba ku, ahɛn, ba ku ku o. Ye kpo ŋfɔ. Kpɔ mfana vi ŋutɔ ke mfɔfɔ mfana vi be nye ŋgba le dzi viwo ye Mawu gba nam vi ke ma. Ezã ɖe me kpɔ mva mlɔ anyi kpɔa ame ɖe kpe gba va nɔ te ɖe axa nye dzi le to nam bena ɖe ne ŋgba kpɔ via ma gba dzi ke ma ga eme fu le asi nye mnya vɔ. Nye ŋte ɖo question ŋtsi na ameo. Ye mfɔ adzika som kaka mbo nya ke ame ya va le biɔm le alɔme ɖeke be ne ŋgba kpɔ vi ma gba dzi ke ma vɔ afu dzo le asi nye vɔ ye kpo mi kɔndzi kpɔa wo biam kografi kografi mve wɔ kpɔ wo be venavie venavie nyɔnuvi ɖeka ŋsuvi ɖeka edzi dzɔm kaka a Mawu sɔe nam nye ma te gbe o. Alléluia. Amen. Amen. Eye wòva nye venavi zɔ va dzɔ dzi nɛ. Ke va fɔe le bi dzi, wova ne venavi eva dzɔ dzi na wò. Edzɔ dzi nam. Ye be mada akpe na Mawu be nu ke Mawu wɔ nam le to ya dzia, elolo. Togbɔ be futɔa le dzi, eɖeviawo va nene vɔa futɔa le dzi be yeade edre nye ku srɔ̃nye dome míama vɔa, somena mea mebɔbɔ na nye ku srɔ̃nye le ahom o. Eŋutɔe gba va sɔ ga nam be mava toa dzi be etsɛ ŋle se nu ke le dzɔ tututu gɔme o. Amen, Ye amen. mva toa dzi somena mewo alo. Amen. Mada akpe na Mawu be nu gãwo be dzi la gba wɔ na mí loo. Akpe na Amen. Mawu. Amen. Amen. La maman remercie donc Dieu ce soir. Elle dit qu'elle avait déjà fait 4 enfants avant de venir dans le camp ici, soit 2 filles et 2 garçons. Et lorsqu'elle vient dans le camp, lors des paroles prophétiques de l'homme de Dieu, lorsque l'homme de Dieu dit recevez vos enfants, elle ne répond pas Amen. Elle garde simplement silence. Mais à sa grande surprise, elle était ici en janvier 2021. Et déjà en février 2021, elle a constaté qu'elle était tombée enceinte. Elle ne voulait pas en réalité tomber enceinte. Et lorsqu'elle avait constaté qu'elle portait une grossesse, cela l'avait dans un premier temps énervée. Et un jour, elle dit qu'elle était couchée dans un rêve. Elle voyait l'homme de Dieu qui était venu avec quelqu'un et l'homme de Dieu était en train de lui dire, je t'arrache des mains de la mort. Je t'arrache des mains de la mort. Tu ne dois pas être victime de la mort. Après cela, elle s'est réveillée. Un autre jour, elle a rêvé qu'on lui posait la question dans le rêve, à savoir si elle voudrait encore d'enfants. Et puisqu'elle était déjà enceinte, elle ne pouvait pas répondre à cette question-là. Elle a gardé silence. Et quelque temps après, lorsqu'elle est retournée à l'hôpital pour l'échographie, la médecine l'a dit qu'elle avait des jumeaux dans son ventre, un garçon et une fille. Dieu l'a fait grâce, elle a effectivement donné naissance à ses jumeaux et ce soir, elle est là pour témoigner sa reconnaissance à Dieu, celui qui lui a donné ses enfants. Quelqu'un acclame fortement Alléluia. Jésus pour la vie de la maman. Praise the Lord. Amen. Alléluia. Ebe dzi venavi vɔ vi ɖeka me le kpɔ le dzi me nɛ. Evelia ɖe. Dada ɖe kɔe va yi. Blessing. Wobe dzi venavie woawo kpɔ venavia. Blessing. Be ne va kegbe. Blessing aɖe ma. Ɔ edi be aƒo asikpa alo ele fe ku Maintenant, si asia. Tu veux acclamer Jésus, fais-le fortement. Oh, hallelujah. Amen. Ah, mama ame ɖe kuku trɔ ŋkume kpɔ gbɔnye. Ɛhɛn, wotsa trɔ kpɔ fofovia. Ɛhɛn, wotrɔ kpɔm. Trɔ nyuie ɖe la. Ɛhɛn, kpɔ fi. Trɔ nyuie ɖe. Hallelujah. Praise the Lord. Alléluia. Hallelujah. Amen. Oh, amen. Amen. Mawu ne yra mía nɔa. Que Dieu bénisse Ame la aɖe yi ke le maman. dzi viwo va to ya dzia, Mawu ne tsɔ vi ma de ƒodome na ye tsã. Si toi, si tu cherches d'enfants avant de venir dans le camp ici, Aïe, que aïe. Dieu te donne de tels jumeaux Nava di aɖase. Et que tu viennes rendre témoignage. Ame yi kpa via ne va. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Mawu wɔ nu gã aɖe nam le to ya dzi. Ne be maɖi ɖase ama vɔ tsɔ. N va fi egba kple vinye nyɔnuvitɔa be dɔléle. Nke kele wɔ ɖevia o. Dɔme le eɖui kaka ewɔ eƒe ame 5. Adɔme Adɔ hã ɖui. mi le vɔ. Mi ɖi sa mi kɔndziwo mi yi. Bɔkɔwo gbɔ tsã. Vɔ mi yi o. Ke mi kɔndzi nyaka dɔkitɔ gblɔ na mi o. Wobe abie le do ŋpo nɛ. Wobe abie le do ŋpo nɛ. Abia wo mi wɔ nu yawo kaka mi wo le Woŋlɔ kpɔm ɖe ko. atikewo na mi wokpɔ mia gbɔ vɔa dɔyɔyɔ m va o. Dɔyɔ m va o. Ava kplɔ ebokɔwo gbɔ. Ɛɛ. Woxɔ gbɔwo le mia si. Wowɔ xɔnuwo le mia si Koklowo kaka le mia miatɔ si. zã kaka. Ami dzẽ kple wɔwo. Vɔa dɔyɔyɔ me va o. Amen. Eye 2018 ame ɖe va to nam be to ɖe dzi le yɔna be kpove be ya kplɔm va teƒea be nye kplɔm va makpɔ dɔyɔyɔ. Ye be kplɔm va 2018 ke mi va ɖo teƒe ya zi ɖeka kpɔa vinye kpoe dɔme fa nɛ kaka na egbe. Amen. Amen. Ƒo asikpe na Yesu la. Amen. Tso 2018 kaka va na fifia. Adɔmeɖua ŋgba va ɖevia dzi kpɔ o. Mi ma nye ame ke ma da akpe o. Ne mi na nye am se na veve kaka parce que nu ke be wɔ na ma nyi mi bi ɖe ase kpɔ o. Exɔ nu sugbɔ nam. Ta egbea Mawu ve nu wò be Mawu yeava ve ɖi nu nye be ɖase. ma va ɖi ɖase. Amen. Eɖe evelia nyi bena ŋdzivi ame 5 vɔa esrɔ̃ kpɔ bi atanye o. Gbe sia gbe gbadzi ɖe kpo mi wɔ le ahome ebe ɖo kpo ma dzo kpoe. Ye m va fie kpa ame ɖe tsã le ɖi ɖase be Mawu ne esrɔ̃ le to ya dzi be awo Yehowa wɔ na ŋtsã ŋdzivi ame 5 vɔa ŋu bi atanye o. Enyi ŋkpɛ nam. Ye m va gblɔ na Mawu le fia. Kpo be Mawu tsɔ alɔ yi dzi. Esrɔ̃ nye bi atanye. Akpe na Mawu. Alléluia. Amen. Amen. Ye futɔ gasi te ɖe dzi nye tsã. Wogba si te ɖe ɖeviwo dzi be ko wobi atanye akokoko vi nye ɖe ɖo la ku. Va Yehowa gbakpɔtɔ le aʋa dzi. Akpe na Mawu ekpo be mava da akpe na Mawu be nye ma nye akpe ma da la o. Amen. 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 La maman remercie donc le Seigneur ce soir. Elle dit qu'elle était venue dans le camp ici en 2018 et quelle était la raison. Elle dit qu'elle avait sa fillette qui était tombée malade. Durant 5 ans, elle a souffert des maux de ventre. Elle l'a amenée à l'hôpital, les soins ont lieu, les analyses ont lieu, mais toujours il n'y avait pas la guérison. Elle a même amené sa fillette chez les charlatans, les féticheurs, les herboristes, qui ont quand même essayé de la guérir, mais toujours il n'y avait pas la guérison. Elle a offert des animaux en sacrifice, mais toujours sa fille n'était pas guérie. En 2018, quelqu'un l'avait donc conseillé de venir dans le camp ici. Et elle dit que depuis le jour où elle a mis ses pieds dans le camp ici, le même jour, sa fille a reçu guérison. Et depuis 2018 jusqu'à présent, la maladie est totalement partie. Et ce soir, elle est là pour témoigner sa reconnaissance à Dieu. Et en plus de cela, elle dit que c'est vrai, de façon officieuse, elle s'est mariée. Elle a fait cinq enfants à son mari, mais jusque-là, son mari n'avait pas demandé sa main, n'avait pas payé sa dot. Elle venait fréquemment où elle était dans un souci bouleversé dans cette situation. Et elle dit fréquemment, il y avait des querelles entre elle et son mari. Et son mari lui disait qu'elle doit quitter le foyer conjugal. Et finalement, elle a décidé encore venir dans le camp ici. Et lorsqu'elle est venue, elle a prié. Et lors de la prière, elle a aussi entendu un témoignage. Da dɔ nam. Dɔ ka? Ali be dɔ. Ɛhɛn, leke be wɔna Eh, míakpɔ be l'an 2019 a ye vient dze dɔ. Eh, aɖiɖɔ vivi be dɔléle ye ŋku be du kakakakaka ewɔ ƒe ɖeka eye ŋutɔ ŋdze dɔ. Ke ŋgɔ ma dze dɔa aŋe muso na ame ɖe dze si gendarmerie ta ni ya nva le yem le ku trɔn bena ame lolo ɖe enɔ tele mɔdodo dzi ye garem ke garem zi ɖeka nva le kpɔ ame kukuwo le axadzi ɖeke ye eva kɔkɔm ke kɔkɔma ame ɖe ato zi ɖeka ku awu he lɔgbɔ leke ye ebe woanɔ te be biowo ke tona be manɔ to aɖe be mtu nɛ ma. Awu he tɔ le gblɔ ɖe. Ɛɛ. Ye biowo ke be nanɔ tu. Be manɔ toa ntui ma ye be ntui sã mɛ nva se mɔ dzi nye ŋgba tu nye ŋgba lu tui ko wo be woasɔ ŋpu anyi mɛ nye ŋgba ku o lo woasɔ ŋpu anyi ye sɔ ŋpu anyi ye ŋ da pa le alɔme ye ŋfɔ ɔ funu ye ke ŋfɔa ŋfɔ ku alia edze gɔme na li mɛ funua dzi be ma to na fofonyewo. Funu dzi ma ƒo nu ƒo na fofonyewo, nɔvinyewo, etɔnyewo, evinyewo bena ne ŋku trɔ ŋku na trɔ bena agama ele ta dzi nam. Agama. Ɛɛ ele na ta dzi nam kɔa. Gbe sia gbe nene ko ŋku na trɔ ma kɔa ŋuti va le wɔ ŋuti va le mio nye ŋutɔ va le wɔ sigbe tɔgbo nene va le siwu pe nye ye va golo ye ŋkpɔ amegã ye ŋutɔ nye be bɔn fifia fi ye nuwo lia fofonye ɖe be ma yi ɛɛ nia kpove ebe kpove be be Celeste da dɔ ɖe do kpo ye kpove ate ŋu dɛ ma. Wo gblɔ ni be Celeste da dɔ do kpo ɖe kpove. Be kpove ate ŋu dɛ ma ye be ne kpove ŋute ŋu dɛ tsã nye ma gba yi Celeste ke o. Aha. A a fofo wo le gblɔ ni be bena Celeste. Paroisse. Ah ok miabe paroisse be kplɔla be ee Celeste da dɔ do kpo ɖe kpove la te dɛ ma. Kpove ate ŋu dɛ ma ne be kpove ŋu dɛ tsã nye ma gba yi Celeste ke o. Amen. Nye ma gba yi Celeste ke o parce que nle me ke ŋgbɔ ye ŋdzivi ye ŋɖe srɔ̃ kaka ku gbea dɔ ele dzi kpom li. Fifia ko wa va kpovea ɖe. Ke ŋva kpovea ŋkpɔ be leke dzi tɔ nam ne nua le ɖe fu na me dzi tɔ nam. Etɔ na dzi. Kutɔ ɛɛ kutɔ adɔme du nam ne adɔme tɔm ɖuɖu leke ama aƒle atike ke ŋgbɛ la vɔa eŋua ya va yi. Nye ŋgba le se be ŋkɔ. Mɛ ke ŋva fi ya ke mi yɔ le wɔ science ya ye mi le tɔ na Mawu bena ɖe ŋtsɛ ma va kpea dzi. Ye ma ka trɔ ku ŋkpɛa ke wa nye ma gba ya nye ma gba ya ŋɛ o. Ye kpoa ŋva kpɔ agama le. Agama kpɔ agama ke. Ɛɛ magasin ŋkpɔ ya vis-à-vis mu yi ŋku drɔ̃ o. Aha. Nyi sɔ ɖe ke wole wɔa ebe jeudi a. Ye ŋkpɔ agama zɔn gbana leke. Le fi ka? Fie le magasin amɔ le funu afi ke nɔna matin matin wa. Ɛhɛn. Ye kpɔ susu vava nam be mu yi agama ye dze agama ke ŋkpɔ na le alɔme tsã ye be yɔ agama eya lo. Ye ŋva yi le ŋva yi le deba ya ye mu ŋɛ fɛn ye mu sɔ do sadi ŋzɔ zi ye mu blɛ sɔ va yi dangbe le funu fi dze. Ye. O mu wia. Ah oui, ke mu blɛ nene eku. Aha. Ye be vendredi ya ke wole science wa vendredi midi ya ke wole agboɖo ɖa wole be katutua kutɔwɔ wa ŋva gbɔ va sɔ po na mu sa yi ayi dɔ ze. Yeye ye o. Wo be ŋgba tuta ɖo agbadɔ amɔ fi ke enia va so. Gba ŋwɔ si ke ma tru nene ŋtru nene gba ŋva tru agama. Le ɖeɖe fia me. Le fie fie le ɖeɖe fia me. Aha. Ye ŋtru agama wo gba akusi na me ye nu. Ye ɖeɖe fia. Ɖeɖe fia. Ɖeɖe fia. Ɛɛ. Ye ŋtru sa ye ŋwɔ nua ma kpɔ be so nyi sɔn wa. Agbaze Ye wo kpɔ dzɔ kpɔ dɔ. la me o mɛ Vɔ agbaze ya. agbaze wa etrɔ le trɔ. Ele trɔ le trɔ. Awo hallelujah. Hallelujah. Awo. Ye ke ŋtrɔ be be ŋkɔtɔ wɔ nea. Be nye ma gba yi Celeste ke wa ebe fifi ŋutɔ ŋdza ku ya. Ame le gɔ fifi o dza ku. Be fifi ŋutɔ ŋdza ku ya. Agbe ye anɔ sia. Amen. Yesu re. Amen. Ne wole Yesu nua ŋutɔŋutɔa agbe wo nɔna mu ku nɔ. C'est ça, amen. Na ku za me so me dza ku o. Ye evi ŋtsa ke ŋusɔ va ŋva le kpɔ be la me le trɔ nɛ. Amen. Ye tɔ ŋtsa le trɔ zã ye ma te nɔ te le ko. Ba ma zɔn leke ma yi da yi ɖɔ lekea gbɔ. Amewo se na ŋkɔ nye amewo kpɔ na amewo ko eŋu ŋu tanta ye. Donc egbe yi fia ŋlɔte le akpa ɖeka ɖeka ŋta kpe ne ma wo be ele wɛ. Ele awɔ kpɔta nam. Oh, amen. Alléluia. Praise the Lord. Alléluia. Ame abe yi kuna drɔ̃ yi kpɔna gama le tame na yi. Ko nyateƒe ko va va toa dzi ko eva kpɔ gama ŋkume kple ŋkume gama gba zɔ gbɔna ɖe gbɔ. Eye wòtsɔ wu. Emegbe koa wòva le kpɔ ɖeɖe fia wo be wosɔ po na yi va trɔa gama. Efiɔ be wowɔ nu ɖe kui. Oh, amen. Amen. Tsɔ agama do lãme nɛ le gbɔgbɔ me. Eye wòle fu ɖem nɛ. Agama ma agbaze mi kpɔ leke be nɔ nɛ. Agbaze me muvlu na nɛ o. Agbaze miɔna ɖe ŋuti mkpɔna lãme tsã o. Alléluia. Praise the Lord. Alléluia. Oh, vɔ ebe tso gama me yi be agbaze leke yi be agbaze le tsi tsɔ wu yi be ƒe. Ne yi le ku tɔgbea yi kpɔ be agbaza etrɔ le vlu. Oh, alléluia. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Ebe yi ma te nɔ te leke tsã o gakea le yi nɔ te lekea edzɔ dzi na yi sugbɔ. Ke Yesu dze gɔme ele ya wu enu. Oh, amen. Amen. Oh, amen. Amen. Eƒe nene ye dɔléla dze dzi o. Edzedze fia miagblɔ be epe epe ve gɔn ya. Eƒe ve ya. Ɛɛ, Oh, amen. Amen. Le monsieur dit qu'il y a 2 ans, il a traîné une maladie. Tout a commencé par un cauchemar. Et dans un rêve ou dans un cauchemar, il voyait qu'il a été fortement jeté au sol. Après cela, lorsqu'il s'est relevé, il a constaté qu'il a commencé par développer les maux de hanche. Et cette maladie a duré. Il est allé à l'hôpital, les soins ont lieu, mais toujours il n'y avait pas de guérison. Il était membre de l'église céleste. Et il est allé dans cette église, il a même changé de paroisse pour sa guérison, mais toujours la guérison n'y était pas. Et finalement, il a décidé de venir dans le camp ici. Et les leaders de son église n'ont pas accepté. Mais il a dit, décidément, il doit venir dans le camp. Et finalement, il est arrivé. Et d'habitude aussi, dans ses rêves et cauchemars, il voit un caméléon sur sa tête. Ce qui a fait que il a commencé par avoir des rides sur sa peau. Et lorsqu'il est venu dans le camp ici, on priait un jour, il est sorti, il était à l'entrée du secrétariat lorsqu'il a vu un caméléon face à face qui avançait vers lui. Il est allé chercher un bâton, il a tué le caméléon qu'il a jeté quelque part. Et la même nuit, lorsqu'il s'est couché, il rêvait qu'on lui a apporté un pot. Et il a pris le pot et il a constaté qu'il a vomi le caméléon dans ce pot-là. Et on lui a donné de l'eau à boire, toujours dans la révélation, il a bu cette eau et après cela, la révélation s'est arrêtée. Et au lendemain, il a constaté que les malaises qu'il avait dans son corps avant de venir, les malaises ont totalement disparu. Et la façon dont il avait aussi les rides sur sa peau avant de venir, les rides ont commencé par disparaître. Le Seigneur l'a complètement guéri. Il dit qu'il est aussi venu avec son enfant qui est malade, son enfant qui est diabétique. Mais par la prière, il observe déjà un grand changement dans la vie de son enfant. Et ce soir, il tient à glorifier le Seigneur pour ses bienfaits dans sa vie. Amen. Acclame très fort Jésus pour la vie du monsieur. Alléluia. Mreku praise the Lord. Alléluia. Hallelujah. Amen. Mreku nye mawɔ nu gã aɖe na. Medi be mada akpe nɛ le wotrɔ ya. Ke mawɔ na wò. Mreku dɔléle ɖe le nyagbe ŋu. Dɔléle ka? Mreku asthma. Asthme. Etɔ dziwɔ ɖe ɔpe nene. Mreku etɔ dzi le 2014. Mreku gbe wɔ ne tovi ɖe sia. Mreku 2014 be tɔ dzi nya. Mreku yi kɔdzia. Mreku ye. Alléluia. Amen. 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 Eh, dɔkita wo be leke o. Mreku keme ya womekpɔ dɔléle ɖe. Ghanatɔwoe nene wowɔna ema. Enye nu nyuie ɖe ŋutɔ. Amen. Amen. Mreku keme ya womekpɔ dɔléle aɖeke o. Wodo abui nam kaka aa nyametia katã me ʋeʋã abui ɖeɖe. Eye eyi ne vava fia. Eyi me va fia nye Mawu yɔ dɔ na. Amen. Mreku kaka me ne va fia. Mreku me va le Pâques be ta. Pâques be game. Easter be game ye wòva. Mreku ye. Fifia tso gama me kaka fifia dɔlélea. Edzo. Ekpɔ be dɔlélea evɔ na yi. Edzo katã. Yesu yɔ dɔa kekeke. Amen. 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 Voici que la Yesu la. Tu peux acclamer fortement Jésus. Alléluia. Amen. Alors la maman dit qu'elle est venue dans le camp ici, ou depuis 2014 plutôt, elle a traîné la maladie d'asthme. Et elle s'est traitée à plusieurs reprises à l'hôpital. Après les analyses et soins, toujours il n'y avait pas de guérison. Et depuis 2014 jusqu'à 2022, elle a traîné cette maladie. Et lors de la Pâque dernière, elle est venue dans le camp ici prier pour sa guérison. Et effectivement, Dieu a exaucé sa prière. Et depuis la Pâque jusqu'à présent, le mal n'est plus revenu. Le Seigneur l'a complètement guérie. Et ce soir, elle est là pour témoigner sa reconnaissance à Dieu, celui qui l'a guérie. Amen. Mele praise the Lord. Alléluia. Mele ku me di be ma aɖe ŋu ame vie gama ame ɖe ƒe xɔse ate ŋu asesẽ. Because ke dɔlélea dze dzinya menye be dɔléle keke ye o. Gbɔgbɔme dɔ ye azewoe sɔ da ɖe dzinye. Mele ŋuti o tsã o. Meɖe ku ao mele ŋutinye sɔn because azewoe sɔ da ɖe dzinye. Ame vɔ̃ɖi le nye ƒome me eye kɔm sɔ de asi na azewo. Ye wosɔ se nye dzi sɔ de babakpo me. Edzi wo. Nye dzi sɔ de Sɔ de babakpo babakɔ me. me. Ale be nenye be eŋua wɔwɔ nena ko nye dzi katã vena. Nye mete ɖuna ŋu o. Menɔ veve se ne tɔ dzi fia alo ezã ga ɖeka egayi ezã ga ɖeka hafi wòanɔ te na. Ne si be le zã ga ɖeka fifi nu la ke kaka la La do ke. zã la do. Nye mete Zã ga ɖeka tutu ke gbɔ eba ga dze me na wo. Wòagadze me na. Nye mete mlɔna anyi o. Mesena veve ale gbegbe. Ewɔ abe eho menya aleke mate ŋu agblɔe ɖo o. Vevesesea nɔ dzinye hafi meva fia. Vevesesea le dziwò hafi le va fi. Fifia ɖe leke na wò kaka nya be wotsɔ yeƒe dzi tsɔ da ɖe babakɔ me. Meɖe ku akpe. Meɖe ku meyina church. Le gbedodoɖa me la, ye ɖeɖe fia va do be nene ye Wotsɔ wo dzi wotsɔ tsɔ nye de dzi sɔ de babakpo me. babakɔ me. Gake ke meva fia la, Yesu Yesu yɔ ɖe wo dɔm. dzi le babakɔ me. Eɖe nye dzi ɖa le babakɔa me. Amen, amen. Fifia mele nu ɖu. Amen. Mele nu ɖe sia ɖe wɔ. Ele anyi mlɔm. Meɖe ku akpe. Ele anyi mlɔm. Mele nu ɖe sia ɖe wɔ. Alléluia. Amen. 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 Alléluia. La sœur ajoute que cette maladie d'asthme qu'elle avait traînée depuis 2014, ce sont les méchants qui étaient à l'origine de cette maladie. C'est un méchant de sa famille, un membre de sa famille qui a amené son âme, surtout son cœur, dans la réunion des sorciers et ils ont mis ce cœur-là dans un termitière. Et elle a reconnu cela par des prières dans son église lorsqu'elle était encore malade. Et c'est par des prières que cette révélation est venue que c'était les méchants qui étaient à l'origine de sa maladie. Mais lorsqu'elle est venue ici par la prière, elle a constaté que le Seigneur l'a guérie. Et entre-temps, elle avait des piqûres au niveau de son cœur. Elle ne pouvait pas manger correctement, elle ne pouvait pas aussi se coucher. Et quand le mal s'enclenche, ça dure 24 heures avant de s'apaiser. Mais par la prière dans le camp ici, le Seigneur l'a guérie. Tous ses maux ont disparu. Aujourd'hui, elle est bien portante, elle mange correctement, elle se couche, elle dort correctement. Le Seigneur l'a complètement délivrée. Quelqu'un acclame une fois Jésus pour la vie de la maman. Jésus te bénit. Alléluia. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Wotrɔ ya ŋdi be mada akpe na Mawu elabena nya be le wɔ nu gbogbo ɖewo le agbenye me. Vɔa ɖeka ɖe do dzidzɔ nam ye be mava da akpe nɛ. Yo, nu ke ye be wɔ na wò dzɔ dzi na wò. Avril me ye mu wɔ accident kudo emɔ. Accident leke nye ŋutɔ ŋkpɔ be la ke nɔ ɖoa mu nɔ nene o. Ame kewo ŋkpɔ moa, wonya nu ke dzɔ ɖe dzinye vɔa nye ŋɖe eme na wo tsã be nu ya wɔm o. Va après wosɔm sɔ yi kɔndzi, wokpɔ gbɔnye. Ke ŋtrɔ va xɔmea, complication va na anyi le accident be ŋgbodome. Abɔ nye ya mu yina dzi o. Va nye ŋgblẽ na ame ɖe kpekpe o. Nu ko kpata be ma ƒle ample. Ke ŋtrɔ va xɔme ke nua va le wɔ, wogbatrɔ va ŋlɔ atikewo nam gbogbo ɖe va ke mu yi kɔndzia ɖɔkitawo sugbɔ le kpɔ gbɔnye. Va nye ŋgblẽ na wo kpɔ be abɔ nye ya mle dzi o parce que mle vɔ̃ be ta míawo enye. Parce que fie kudo fia, sena veve ŋutɔ. Ne mla anyi zã mea, ne trɔ lekea, kaka wòtri ɖeka. Ye nyi sɔ ke mi va fie samedia, papa le do gbe na be bena míasɔ alɔ da ɖe míabe dɔlélewo dzi. Gake be wɔ vɔ bena ame ɖewo la xɔ dɔ le fie. Ame ɖewo no yi axome vɔa. Ye wola va constate be Mawu yɔ dɔ na wo. Amen. Ye ŋsɔ alɔ da ɖe funu ame ɖe gblɔ be o Yehowa woe na nye tsã lo parce que nye ame ɖe kpe mía ŋke le wɔ mum le se veve ŋutɔ. Ye ke mia xɔme dimanche a mi le radio kpoa wobe ame ko ne wɔ ye wokpɔ dɔwɔa wone do aɖokuiwo kpɔ kpa ŋkɔkɔ abɔa yi dzi kpa be e mama abɔ nye yi dzi enɔ anyi ɖe biam be abɔ yi dzi ŋɖe le wɔ sã be awo ŋgblɔe na wo va ŋɖe le wɔm kpa mu wɔ leke kpa abɔ nye yi dzi be o Yesu akpe loo edo dzidzɔe nam ŋutɔ mi be ma do akpe na Mawu be na nu ke wɔm le wawla mea eyɔ dɔ nam lo. Amen. Abɔ eya. Amen. Alléluia. Amen. Alors la sœur remercie donc Dieu ce soir. Elle dit en avril dernier, elle a été victime d'un accident. Et après cet accident, elle a été conduite à l'hôpital. Les soins ont lieu. Mais lorsqu'elle est revenue à la maison, elle a commencé par observer des complications par rapport à son état de santé. Elle avait tellement de douleurs dans son bras droit au point où elle ne pouvait pas lever le bras. Elle dit qu'elle avait gardé le secret, elle ne l'avait dit à personne. Et au cours des soins à l'hôpital, elle n'a pas eu le courage de le dire même au médecin soignant parce qu'elle avait peur que peut-être ce serait une fracture. Et durant tout ce temps-là, les douleurs étaient. Jusqu'au samedi dernier où elle était venue dans le camp ici et l'homme de Dieu a dirigé la prière. Et pendant qu'il dirigeait la prière ou après la prière, il a dit qu'il y a certaines personnes qui sur le champ ont reçu leur guérison. Mais d'autres, c'est lorsqu'ils vont arriver à la maison qu'ils vont constater que vraiment, ils ont été totalement guéris de leur maladie. Elle est repartie le samedi et le dimanche. Lorsque l'homme de Dieu prêchait à la radio, il a fini de prier pour les malades et après la prière, il a demandé aux malades de s'examiner. Et brusquement, elle a essayé de lever son bras et elle a constaté que elle a levé facilement le bras. Les douleurs ont totalement disparu et ce soir, elle tient à témoigner sa reconnaissance à Dieu. Ce secret qu'elle avait gardé, le Seigneur l'a même guéri. Raison pour laquelle elle est là ce soir pour témoigner sa reconnaissance à Dieu, celui qui l'a complètement guéri de ce secret. Amen. Amen. Alléluia. Oh, alléluia. Amen. Le wotrɔ ya dzidzɔ nye hã kpe na. Nuku ke Yesu wɔ na wò. Meɖe ku magblɔ be egbe 13 jours la me menɔ asi nye. Eye metre ne maleza nyitsɔ yaɖa gbe eva nyɔ le menye be mava teƒe ya. Eye yaɖa gbe yi me ke meva menɔ turu mɔ mɔ meto na Mawu be hafi madzo le teƒe ya nenye be amewo ɖina ɖe asi kana fu eƒe ŋkɔa ele be nye hã makɔ ɖe asi ɖiɖi ava ya miaƒe ŋkume. Elabena le dɔléle ƒe ɣeyiɣiwo me katã nenye be memlɔ anyi la ɖeɖefia yi ke mexɔna koe nye be mekpɔ be woglã ame kuku. Woglã ame ɖewo woahiã gaɖewo me akpɔ be woglã amea le ʋu me. Woʋu nu le aɖaka nu amea nɔ dzedzem le ʋua me vɔ nye ame nyɔnu. Ne memlɔ anyi ko ame xɔna ɖeɖefia ma. Eye meva teƒe ya nyitsɔa magblɔ be etsɔ wetrɔ me eye me ke wonɔ siam si wɔm ma mekpɔ be eye meva kpɔ ɖokuinye le teƒe ya mexɔ gatutu. Eye yi me ke medzo le teƒe ya va nɔ anyia menɔ gbea sem si gbe be ame va le gbɔnye le nya biam be ame kae nye mebu be mekɔ ye va sa na le teƒe ya.